Halo, selamat pagi. Jadi di sini saya mau ngasih contoh untuk teman-teman kalau seumpama ada apa ini namanya ngerasa nggak enak gitu ya, kayak mau flu atau serak, terus hidung tersumbat kayak gitu. Jadi caranya itu, ini kita siapkan NaCl. Ini saya pakai, terserah lah NaCl apa. Terus ini ada pipet, kayak beli jarum suntik tapi jarumnya dibuang gitu. Ini ukuran 10 mili, sebenarnya 20 mili lebih enak. Terus kita tuangkan ke gelas atau apa gitu. Ini kelihatan ya, suara saya itu agak sengau. Ini baik banget buat apa ya, untuk membersihkan hidung, untuk membersihkan tenggorokan gitu. Nanti biasanya lendirnya itu akan keluar kayak gitu. Ini nggak sakit gitu. Coba ya, posisi mulut terbuka. Itu akan keluar lendirnya. Ini lendir saya langsung keluar yang ada di tenggorokan. Jadi kalau saya biasanya kalau mau pilek itu pakai gini supaya nggak jadi pilek. Lendirnya keluar. Jadi ini cocok banget buat hari-hari seperti ini yang banyak yang flu atau banyak virus kayak gitu. Sesudah itu biasanya sih sampai 10 kali, tapi tergantung kebutuhan gitu. Ini saya rasa kalau udah cukup ya 2-5 kali udah oke. Ini kayak gini. Jadi kayak gitu. Jadi bisa berulang-ulang sampai benar-benar lendir kita itu keluar gitu. Ini amat, jadi nggak sakit, paling kayak ada agak geli gitu ya. Enak banget. Dan nanti biasanya sampai siang pun itu akan ngeluarin lendir-lendir gitu loh, lendir-lendir yang ada di hidung, di tenggorokan kayak gitu. Oke, terima kasih. Selamat mencoba.